كادرلان كسب يونالترش اجتماعي لاشترش و مهنت که ماستاشترش. معروض ریجس کسب یونالترش نی ماهیت و داز زربلگی کسب یونالترش نی ترکیب کمپانیت لاره کسب یونالترش نی وظیفه لاره و باشکارش میکانیزم لاره کسب تلاش که تاثیر کوتاه شد چه عامل لار کسب یونالترش لاره شکل لاره و باسکش لاره اجتماعي لاشترش و اجتماعي ماستاشترش کسب یونالترش کادرلان نی مایل لگی قابلیت و انسانی باشکه اینجور فضیلت لارنا ابجکتیو بخارش و حساب که آرش اساس ده ish joyi bo'yicha biriktirish kega moglashuvchi ularga ta'sir ko'rsatish shakllari usullari va vositalarining ilmiy asoslangan tizimi tadqiqot natijalari o'zining qobiliyatlari bilan kasbning talablariga mos keluvchi ishchilarning mehnat unumdorligi ushbu talablarga mos kelmaydigan qobiliyatlarga ega bo'lgan ishchilarga nisbatan o'rtacha 20% yuqoriligini ko'rsatadi ishlash joyini almashtirib turgan ishchilarning qariyb 40% ish qobiliyati bo'yicha tanlanmagan ishchilar ekanligidan dalolat bermoqda shu bois yoshlarni kasb yo'naltirishni tashkil etish korxona va tashkilotning samarali faoliyatini amalga oshirishning muhim sharti hisoblanadi kasbga yo'llash bu kasbiy axborot kasbiy maslahat kasbiy yo'llash kasbga moslashtirish tadbirlari bo'lib insonga jamiyat ehtiyojlariga mos shaxsning qobiliyatlari va xususiyatlariga mos kasb tanlashga yordam beradi kasbga yo'llashning tarkibiy komponentlari kasbiy axborot kasbiy tarbiya kasbiy maslahat kasbiy diagnostika kasbiy saralash ishga joylashtirish kasbga moslashtirish kasbga yo'llashning vazifasi xodimning qobiliyat va imkoniyatlaridan samarali foydalanish kasb tanlashning psixologik va motivatsion mexanizmlarini aniqlash va rivojlantirish kasbiy tayyorgarlik va mehnat mazmuni o'rtasidagi uzilishlarni bartaraf etish kasbiy tanlab olishning eng asosiy vazifasi har bir usulni uning qobiliyati va moyilligini hamda ishlab chiqarishga bo'lgan ehtiyojini hisobga olgan holda aniq bir turdagi mehnat faoliyatiga kasbiy jihatdan yaroqliligini ilmiy asoslangan holda aniqlash kasbga yo'llash ishlarining asosiy vazifalari kasbiy diagnostika xodimlarni fiziologik xususiyatlarini rivojlanishni asosiy darajalarini aniqlash kasbiy ma'rif va tashviqot kasblar mehnat mazmuni moddiy muhit kasblarni rivojlantirish istiqbollari ta'lim shakli va muddatlari bilan tanishtirish kasbiy maslahat kasbiy o'zligini anglash kasbiy o'sishni rejalashtirish kasbiy hayotdagi qiyinchiliklarni yetib o'tish borasida insonlarga psixologik yordam ko'rsatish usuli kasbiy axborot kengroq ma'noda kasbiy ma'rif umumta'lim maktab o'quvchilarini ularni o'qituvchi va ota onalarini doimiy va bir me'yorda kasbiy xabardor bo'lishini ta'minlash yetakchi va ommaviy kasblarni kasbiy targ'ibot qilishni tashkil etish korxona tashkilot kasb hunar kollejlari va umumta'lim maktab jamoalari o'rtasida doimiy aloqalarni o'rnatish va mustahkamlashga qaratilgan kasbiy maslahatlik vazifalari yoshlarga jamoat ishlab chiqarish sohasida turli mehnat faoliyatlariga o'z qobiliyatlarini baholashda yordam berish kasb tanlash va uni o'zlashtirishning mumkin bo'lgan yo'llari oliy o'quv yurtlari kasb hunar kollejlarida o'qish bevosita ishlab chiqarishda tayyorlanish va hokazo bo'yicha aniq tavsiyalar berish kasbiy maslahatlarni yoshlarni kasbga yo'naltirish bo'yicha bo'linma shtatlar tarkibiga kirgan yuqori toifali psixolog maslahatchilar olib boradi maslahatlar tibbiyot xulosasi tafsiloti maxsus psixofiziologik tadqiqotlar natijalari asosida olib boriladi kasb yo'naltirishni boshqarish mexanizmining tarkibiy qismlari umumta'lim maktab va kasb-hunar kollejlarida kasbga yo'naltirilgan xonalar va laboratoriyalar korxona va tashkilotlardagi kasbga yo'naltirishga asoslashtirilgan tarmoqxonalar va kasbiy tanlab olish laboratoriyalari hududiy idoralararo kasbga yo'naltirilgan markazlar hamda aholinish bilan ta'minlash markazlari mehnat bo'yicha bo'lim va boshqarmalar nomidan ish ko'ruvchi umumdavlat organlari kasb tanlashga nimalar ta'sir ko'rsatadi oiladagi yoshi kattalarning pozitsiyasi o'rtoqlari va do'stlarining o'rni o'qituvchilar maktabdagi pedagoglarning o'rni shaxsiy kasbiy rejalari qobiliyatlari jamiyat a'zolari e'tirofiga sazovor bo'lishga intilish darajasi kasblar to'g'risida axborotga egaligi shaxsiy mayllari kasb tanlash omillari shaxsiy rejalari oila fikri do'stlarining fikrlari ustozlarining fikrlari kasblar to'g'risida ma'lumotga egaligi qobiliyatlari afzal ko'rishi qiziqishlari kasb tanlash qoidalari mehnat bozorini o'rganish o'zini o'rganish eng jozibador kasblarni o'rganish boshlang'ich kasbiy tayyorgarlikdan o'tish o'z bilimlari va imkoniyatlari bilan solishtirish kasbiy niyatlarni amalga oshirish borasidagi qat'iyatliligi kasb grammani o'rganish tanlagan kasbida o'z kuchlarini sinab ko'rish kasb tanlashning zaxira varianti kasb tanlashdagi tipik kamchiliklar nufuzli kasblarni tanlash ota onalarning bosimlari bilan kasb tanlash kompaniya usulida kasb tanlash kasbni o'ziga yoqqan kishisiga bog'lab tanlash o'zini bilmaslik ish xarakteri va kasbiy imkoniyatlar to'g'risidagi tasavvurlarning yetishmasligi tanlagan kasbida sog'lig va mehnat sharoitining mos kelmasligi kasbga yo'llash ishlarining shakllari kasb taqdimoti stendlarni bezash korxonaga sayohat korxona vakillari bilan uchrashuv oliy ta'lim vakillari bilan uchrashuv kasbiy suhbat va maslahatlar ota onalar bilan ishlash ma'ruzalar suhbatlar maslahatlar
işke cöyləş təhlili, Respublika şəhər layihələrdə iştirak etiş, kəsbi diagnostika, kəsbi təlim, kəsblər təllüğü. Kəsbi yolləş basışları, birinci basış, kəsblər mütəxəssisliyi doğrudakı təsavvur, ikinci basış, qızıqışlar və qabiliyyətlər sahəsini anıqlayış, üçüncü basış, xaxız istək və imkaniyyətlər ortasındakı maslikini qıdırış, törtüncü basış, təlim vasitəsini təlləş, beşinci basış, təlləğini tekşiriş. İctimailəşu, İctimailəşu şəxsin ictimai tizimə inteqrasiyası, ictimai mühitə onun cəmiyyətdə müvəffəqiyyətli fəaliyyət göstərməsinə imkan verici ictimai meyar, qayda və qadriyyətlərini, bilim və könükmələrini özləşdirmə orqalı kirib barış jarayonu. İctimailəşu insan şəxsinin cəmiyyətdəki toloqallı həyat üçün zərur olan könükmələrini egallaş jarayonu. Başqa tərk mövcudiyyətlərdə fərqli olaraq insan bir sosial mövcudə sifətində ictimailəşu jarayonunə muhtac. Dəstəb şəxsinin ictimailəşu adətdə ailədə, sonra ondan təşqərdə yüz verir. İctimailəşu amilləri. İctimailəşu amilləri insanı fəal hərəkət qılışqə onda üç xalatla qılır. İctimailəşinin qüydəqi üç amili mavcud. İctimailəşinin tört basıqçı, birləmçi, ikkiləmçi, yetiklik basıqçı və qarılık basıqçı. Bunların özgə hassisiyyətləri slaytda kürsətilgən. İctimailəşu agentləri. İctimailəşu agentləri en mühüm İctimailəşu cərəyələri sadır bolədəgən tərkibi qurğular ya ki muxtilərdir. Bərçə mədəniyyətlərdə bola üçün birləmçi İctimailəşinin en mühüm agenti ailədir. Bırak hayatın kengi baskıları köprak başka ictimailaşma agentleri payda buladı. Şahsın kilemçi ictimailaşma agentleri mektep, üniversitet, ermiye ve masjid. İctimai maslaşu. İctimai maslaşu şahsın ictimai muhtike faal maslaş cereyanı. Şahsın ictimai muhtimine ozara tasar turu. Maslaşu 3 derecede sadır buladı. Fizyologik, psikologi ve ictimai. Maslaştan maksat. Maslaştan maksat tatkıfaçlar tekildegenlerdir ki şahsın yenge ictimai siyasi, iqtisadi ve mədəni şəraitdə rəvajlanışıdır. İctimai maslaşıq texnologiyaları. İctimai maslaşıq texnologiyaları üçdə elementini öz içi qaladır. Psixologik maslaşıq insanın yəngi turmuş şəraitini qəbul qılışı, şünindək özgərgən müqtədə icabi cihətlərini, onların yəngi pozisiyasının əbzəliklərini əngiləş. Fiziologik maslaşıq, orqanizmin yəngi cismani yükləmələrgə və həyat ritmiqə maslaşıq. İctimai maslaşıq bu yerdə o texnologiya şəklini təkrar eləməkdir, bəlkə mesaj cərəyanın ümumi tərkibi qısmıdır. İctimai maslaşıq tör basıqçı ilə birinci basıqçı dəstəbki basıqçı bu basıqda bir kişi yəngi mühtdə fəqat qaydalarını örgənş mümkünəti ilə ləkin qadriyyətlə və ənənlər tızımı həlumqə tənişi yəməz ya ki onun içki kəyfiyyəti olan tənarışqə təyərəməz deyib əslədə bilən xərəkdirlənədi. İkinci basıqçı tolerantlik basıqçı deyib ətələdi. Bu basıqda şəxs həm, onun mühtdə həm bir-birinə ekvivalentliqini tənələdi. Bu basıqçını toluq maslaşıq ya ki qəbul qılıcı basıqçı deyişim qiyin, amma yəngi mühtdə kiriş qısmən əməlgə aşadı. Üçüncü basış maslaşı ya ki tərəcəd edib ətələdiyən basış. Bu basış yuan verişlər bilən bağlıq. Misal üçün, nə fəqat yəngi individ, mezbanın və qadriyyətlər tizimini tənələdi. Bəlkə mezban həm individin bu qadriyyətlərini tənələdi. Törtüncü basış, toruq maslaşı ya ki əsimilasiya basışı. Bunda xalatlədə şəxs adət tərzidən və dünya qarşıdan aldıngi xulq atar namunlardan bu türlü vas keçib, yəngi ictimai mühitdə ustun bolgan yəngiliklərini qəbul qıladı. Quyidagi nəzarət savolları verildi. Kadrların kəsbi yönəltiş düşüncəsini aytıb verin. Kadrların kəsbi yönəltiş üsulları ilə ortadakı fərqləri düşündürün. Kadrların kəsbi yönəltişinin zamanəvi şəkillərə tərif verin. İctimailəşdirmə düşüncəsinin mahiyyətinə tərif verin. Xadimlərin ictimailəşdirmədən məqsəd kütləyətkən nəticələr doğrusu nəmələrini biləsiniz. Xadimlərin ictimai maslaşdırış texnologiyalarına sənə verin. Bu vəzifələrə tayyarlanışda quyidagi əsaslı ədəbiyyatlardan faydalanılır.